Ambuye akudalitseni nonse. Genesis 3:19. Mthukuta la nkhope yako udzadya chakudya kufikira kuti udzabwerera ku nthaka, chifukwa kuti mmenemo unatengedwa, chifukwa kuti ndiwe fumbi ndi ku fumbiko udzabwerera. Mulungu akuyankhula kwa Adamu, komanso akuyankhula kwa munthu wina aliyense amene akunonerera kuti ndiwe fumbi ndipo ku fumbi udzatani? Udzabwerera. Ndithu choona chake cha nkhani chimene chocho. Tidachoka ku fumbi, Mulungu adachitotumba mwadongo. Potumba mwadongo muja, kenako anatenga munthu wa mzimu, moyo amene ndinu ndine nkuyika mu chinthu chichi. Ndeka thupi lanu likanu lokongola bwino, kaya muli ndi maphunziro, kaya muli ndi ndalama zambiri, kaya ndinu otchuka, choonadi chake cha nkhani nchakuti ndinu fumbi. Nde mmanyadiranji mmadzitukumwiranji mudzawo ndinu fumbi, kuti mwakuti fumbi. Sikuti nuyankhula mwa mwano ayi, koma ndi mawu a Mulungu. Ni choonadi. Telimodzi, ndiye tichite chiyani pozindikira kuti ndife fumbi? Nkhani chofunika osamala, si fumbili si thupili, kaya tilidyetsa bwino bwanji, kaya tiliveka bwino bwanji, koma lero pokhala kuti ni fumbi, Mulungu akuti ku fumbi lidzatani? Lidzabwereranso. Ndipo amenewo ni mawu a Mulungu amene sasinthika, amene sanama ambirimbiri abwerera ku fumbiko kumene adachoka. Ndipo inunso ndine limodzi la masiku angati Ambuye Yesu Khristu achedwa kubwera, tikubweranso komweyo ku fumbi. Mapurezidenti kaya muti ndani awo awupita ku fumbi, ni fumbiso nawo. Kaya mudabadwira kwa mtundu wanji, kaya kuti ndinu fumbi. Koma chofunikira kwambiri ni moyo munthu wamkatiwo, ameneyo ndiye musamalire. Ndiye chimene amasamalidwa nacho si maphunziro asizakudyaza, koma ni mawu a Mulungu. Ndipo Ambuye Yesu Khristu ati musadzakhala ndi moyo ndi mkate okha, koma ni mawu onse ochokera m'kamwa mwa Mulungu. Moyo munthu wamkatiyo ameneyoyo, amene ndinu ndineyo, akadya mawuwo akalandira amakhala moyo. Wakuti ngakhale akuluwa adzapita ku fumbi mphutsi zikadye, koma iye adzakhalitsapobe, adzakhalitsa ku nthawi zonse. Ndiye chofunikira chimenecho abwenzi. Koma mukapondereza uthenga uwu wa Ambuye Yesu Khristu, nayenso Mulungu adzapondereza moyo wanu, udzapita kuphompha kumene ku gehena, kumalo achitayiko achizunzo. Ndipo nthawi imeneyi mudzalira, mudzamfunafuna Mulungu koma simudzampeza. Pakali pano alipo. Ndinu fumbi ndithu, ndiye choona chake. Ingokhala odzichepetsa pamaso pa Mulungu. Zindikirani kuti muli pa chimenecho mwachisomo. Tayani kunyada kwanu konseko, kaya ndinu chanichani, dzichepetseni pa uthenga wabwino. Mukhala munthu wabwino, mukhala cholengedwa chamuyaya. Ngati mungagonjere kwa Ambuye Yesu Khristu pomutenga yekha Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Ambuye akudalitseni.